tha sinn air coinneachadh ri cuid de na Maisearaich, ach dè mu dheidhinn, ma dh'fhaodte, beagan a bharrachd fhaighinn a-mach mu dheidhinn aon dhiubh gu sònraichte? Uill, tha sibhse, Eilidh agus Kate, a' dol a dh'èisteachd an toiseach agus cluinnidh sibh sgeulachd, ach 's e a' cheist a bheil i fìor no mas fhìor. Bidh 30 diog agaibh airson ceistean a chur agus an uair sin a thighinn gu co-dhùnadh. Ceart ma-thà, tha sgeulachd agaibhse a' tighinn bho Maggie. Chaidh mi fhìn 's an ùine agam air turas a Chanada mu 10 bliadhna air ais, timcheall na Rockies ann am British Columbia. Thuirt sinn rinn fhìn, och, bu thoil leinn cuairt a ghabhail. Thàinig sinn tarsainn air an lòn a bha seo, 's an drochaid, drochaid gu math starpach briste, ach chùm sinn oirnn air an staran. An uair sin, nach do dh'èigh an ùine agam, "Bear!" 'S thuirt mise, "Where?" "Ruith!" thuirt e, agus thòisich sinn a' ruith air ais aig peilear ar beatha, is an uair sin às dèidh làimh, bha sinn a' bruidhinn ris a' cho-ogha aig an ùine agam, 's thuirt esan, "He would have taken you out with one swipe of his paw." So bha sinn gu math fortanach faighinn air ais gu an Eilean Sgitheanach slàn. Uill, tha sinn toilichte gun do thill i slàn, ach an robh an sgeulachd a dh'inns i an sin, an robh i fìor no mas fhìor? Uill, faodaidh sibhse ceistean a chur oirre airson 30 diog, siuthad ma-thà. An robh biadh agad còmhla riut? Ò, cha tug sinn picnic idir leinn, cha tug. Càit an robh sibh a' dol, an robh sibh a' dol suas na beanntan, no an robh sibh a' coiseachd gu àite sam bith? Aha, bha sinn a' fuireach anns an taigh-òsta is chaidh sinn air cuairt suas a' bheinn. Feumaidh tu bhith faiceallach leis sin. Yeah, feumaidh tu an-còmhnaidh bhith faiceallach leis. Okay, an robh, Agus gu mì-fhortanach tha an ùine air ruith, feumaidh mise stad a chur oirbh an sin. Dè ur beachd ma-thà? A bheil an sgeulachd sin fìor no mas fhìor? Tha mise a' smaoineachadh gu bheil e fìor. Tha mise a' smaoineachadh gu bheil e fìor. 'S gur e fìor dheagh sgeulachd a th' ann agus carson nach bi thu airson innse. Ceart ma-thà. Siuthad, a Mhagaidh, innis dhuinn an robh na thuirt thu an sin fìor no mas fhìor. Ò, fìor. Bha e fìor. 'S math a rinn sibh, tha sibh a' faighinn puing airson sin. Magaidh, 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 mo chreach agus a thàinig. Ciamar a bha thu a' faireachdainn? Uill, dìreach ghabh sinn eagal mòr agus theich sinn, mun àm a ruig sinn sìos nas fhaisge air na ski slopes, bha sinn a' faicinn daoine eile an uair sin, so bha sinn a' smaoineachadh, uill, tha sinn caran sàbhailte a-nise. 'S urrainn dhuinne ruith nas luaithe na feadhainn acasan. Ceart ma-thà, uill, deagh sgeulachd agus tha sinn cho toilichte gun tàinig thu às slàn sàbhailte. Ceud taing airson sin, faodaidh thu fhèin a dhol dhachaigh an-dràsta.